Nos llega una Honda NC750 con el siguiente ruido. La misma posee 60.000 kilómetros y por lo que parece es ruido a cadena de distribución o luz de válvula excesiva, por lo que nos disponemos a retirar el radiador para luego sacar la tapa de válvulas e inspeccionar. Como verán, es un árbol de levas con balancines. Controlamos luz de válvulas, había un par cerradas, pero acá no estaba el problema. Revisamos el árbol de levas y está todo en orden. Después revisamos los rodillos de los balancines y los muñones y está todo perfecto. Controlamos el interior del cilindro, pero no detectamos nada relevante que tenga que ver con el ruido. Así que lo único que nos queda por descarte es el tensor de la cadena de distribución, el cual es bastante raro en este motor, ya que es un tensor patín. Cabe aclarar que la cadena de distribución no estaba estirada, así que pusimos el tensor y solucionado el problema. Venimos viendo de forma recurrente en varias motos japonesas, especialmente con los tensores hidráulicos, que fallan. Y este, que es bastante extravagante, falló también.